Buena tarde, bien plegaus un día mas ta aprender aragonés con Totón. En o capítol de hue aprenderemos o preterito perfecto compuesto. O preterito perfeuto compuesto en aragonés sigue a estructura sucheto mas present auxiliar mas participio. L'auxiliar puede estar ser, estar u haber. Para cuenta que con o participio bi ha dos formas, rematada una en au, ada u atra en ato, ata. L'auxiliar ser, estar se fa servir en os venients casos. Por eixemplo, con verbos de movimiento, que son puyar, baixar, ir, tornar, venir, salir, plegar, cayer, con os verbos naixer y morir, y con os verbos pronominals, por eixemplo, rasurar-se u desayunar-se. Con l'auxiliar haber se fa servir en a resta de verbos, u bien tamién en os verbos que hemos dito que se conchugaban con o verbo ser, estar, existindo a posibilidat de fer servir cualsiquiera. Imos a veyer primero un eixemplo con l'auxiliar haber, como ye o caso d'o verbo chugar. Yo he chugau, nusatras hemos chugau, tu has chugau, vusatras hez chugau, ella ha chugau y ellas han chugau. Con l'auxiliar ser, estar tenemos l'eixemplo de puyar. Yo soi puyau, nusatros somos puyaus, tu yes puyau, vusatros soz puyaus, él ye puyau, els son puyaus. Para cuenta, tamién se puede decir con l'auxiliar haber: yo he puyau. Cal parar cuenta con a concordancia en os participios, porque cal que concuerde en chenero y en numero. Asinas, por eixemplo, con auxiliar haber, si debant d'iste auxiliar bi ha un complemento direuto, como lo, la, los, las u en, tenemos concordancia. Has mercau a mesa? Sí, la he mercada. Has preso os libros? Sí, los he presos. Has teniu uellas? Sí, en he tenidas. Cal que concuerde siempre con o sucheto. Por eixemplo, yo, que soi muller, soi baixada. Nusatros somos baixaus. Nusatras somos baixadas. Vusatras soz baixadas. Ellas son baixadas y ella ye baixada. Agora imos a fer bels exercicios ta veyer si hemos puesto aprender bien o preterito perfeuto compuesto en aragonés. Traduce a o castellán istas frases. Yo he comido, tú has vuelto, él ha muerto, nosotras hemos ido, vosotros la habéis dejado, ellas han nacido, yo las he ordeñado y vosotros habéis cogido. Te dixamos 10 segundos ta que lo faigas. Si ye poco tiempo, atura o vídeo y cuan tiengas as respuestas, da-le a o play. Y as respuestas son: yo he minchau, tu yes tornau, él ye muerto, nusatras somos idas, vusatros la hez dixada, ellas son naixidas, yo las he muitas y vusotros hez preso. Muito bien feito. Nos veyemos en o venient capítol de Aprende Aragonés con Totón.